Tidak hanya orang kantoran di pemerintah atau swasta, tapi siapa juga pun. Ya, jadi semua profesi, semua masyarakat Bali di hari Selasa menggunakan pakaian atau busana bahan kain endek Bali atau kain tenun tradisional Bali. Saya kira itu yang perlu saya sampaikan. Ada himbauan nganggo endek jani setiap hari Selasa nah. Dadi pok neh. Pang sing langgar kan dadi rakyat. Pang demen masih acén Pak Yan apa? Wah, tak kini ke rapi roh. Irang martabat preman bener. Jadi ba nawang himbauanné nah. Coba lu telepon adiné. Sekan dék né. Coba lo ambil pok né. Yé. Dia ada berita baru né. Coba kali dulu né. Kan pusing. Jadi kalau ada yang bilang ini gubernur mewajibkan masyarakat umum, itu salah. Jadi mungkin nggak baca surat edaran atau sengaja dibelok-belokin. Nah, gitu. Tapi ini himbauan. Jadi kalau namanya himbauan, ya himbauan, tidak mewajibkan. Ya, karena itu kalau tidak make, ya tidak ada sanksi. Gitu. Tidak ada sanksi. Oh, usan wajib. Jani dadi koné tidak dituruti. Kangin kauh Pak Yané ngorta pok. Kleng. Kan maksudné Pak Yané. Kleng ganti kan mana? Virus corona tak kelar-kelar. Tiup lilin berjalan lancar. Banyak himbauan dikeluarkan. Dan katanya boleh dilanggar. Asik. Sekolah online tetap digelar. Itu virus kok kagak modar. Dikritik malah baperan. Dasar manusia otak udang. Katanya sih bebas mengkritisi, tapi pada akhirnya tetap masuk bui. Sepertinya jering SID menjadi solusi di tengah pandemi. Asik. Men saja né kuplak sing teka-teka nah. Coba lu jelema to. Né bopok jelema biasa sajan kita majanji jam 8. Jam kuda kadén ngantiné. Pules sirip jelema to balih mulih né. Jelema biasa sajan kéto. Ya, kula niki laku jelema né nah. Lah. Lah. Wah. Ya, bangké bet sajan nonton. Kén, kén. Turun sari aja ci. Ring, sorry, sorry, paling tuni belah né wak si ci nok. Ulo-ulo wak ci. Nyén ci bani nguluk-nguluk. Kéné, busan wak muka sosmed nepukin video Pak Yan ngaé himbauan setiap hari Selasa masyarakat wajib nganggo enek. Terus, benyap né cang nepukin video Pak Yan né béné. Dadi koné tidak ditaati. Cang punya apa éngkén né nah? Kléng sing ngerti cang bener nok. Nak kéto sing to. Nak éngkén lah to. Nak wajib sing to di surat edaran untuk masyarakat umum. Iya, kenyang, ngangin, ngauh, ngelantur, nyatua, mai, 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 jegarak alih lu sik, mai. Kéto, jelék punyah wak nyén. Preman ada sing ngelah punyah-punyahan jelék, pejabat punyah menurut jelék, mai. Kéto, nak, mai, nak, mai.